Ghonta 19 api apo alongsi do-i, ghonta 5 school alongsi do-i. Ghonta 5 along laphan jong hin let than sita ghonta 19 jongsi pathong kolo pulote hai nelo hala. Lasi itum parents, itum guardian atum lahai lang pamemedet pusi pini abangke langnon. Itum Karbi atum ke emena adim amatsi majority penang majok ta haidhut pu abang avedetlo. Seta itum osomar ko-an ma lo kethek nangji ke thekthedet non anta itum chethek longle. Athe itum ke Karbi alam pen chingki barelo, jut-etlo ta. Non nanglitum mena mena chemat, itum mena mena chematha sinang. Itum abang ko-anlo itum amonit atum non lo kethek kedo. Itum abang ko-an amonit atum non hadak Delhi Parliament along secretary kedodun Karbi pen nil la. Bang Boro akhei atum ke ong-ulo hadak ta, bang kep krepho bak do. Bang Assamese atum ke bang do. Hala itum pen bihek bihek akhei atum Dimasa pini nelitum ta bang dobomlo. Seta itum abangke pini jasemet pet, itum a-parents atum lo kacharli nangji a-line abangke than-e. Itum abang jasemet pet ke la entertainment, ining kepacharong, kaike ta ining charong aret, kaike ta kelun kekan. Lasi komat akhei ma kelun kekan ke anat ke ardi kepinai akhei anat ke lake enjoy rong ko lake. Latum akhei kephrang un-e. Kephrang un-elo lake. Kan rong lun ronglo pulote komantulo nangli kam keklemji apor ave. Lasi hala isi atomo dolo ke. Meso pen chan rong atum atomo ne kaita hover titi. Meso atum ke kam klempik. Animal angbong an kam keklem nai kopi aja animal so pulotangte mesolo. Kam keklem kaselet pen kaselet le alamsi kiphur keda. Ningkreng esek ningkreng ahut ke meso atum abangke kecho kejun ahormu abangke pangrum nutong thorong lo chipon-e titi. Nanglitum hem adung pen apune laso example enji pote. Nane phelong nepdam chek ra ejon bak a ba an churi amu tame ejon bak ameso adung bidun kok thaso meso dak ingnim kanghahak po hang thor chedampo party chehangpo vung pondetji lake. Coba nangtum klem lake. Kapangrumlo lahai ke. Lasonsi pangrumpo. Pangrumpo latum ke mo bak kecham kechi apor katu angthor chilut klipo. Harlo si kachechocho latum ke. Lasonsi keklem, seta hala chan rong pen halaso meso atomo along abangke ningkreng ese abang chan rong atum ke lun kan un rong ke. Athe October chiklo pen te chan rong ke karting pangcheng le kri ku ingreng latum ke. Laso apor ahut meso atum pulo pilo nangtum kan are ke. Ho netum ke non ningkreng hule kan kete. Mentu si ke kan lang ma netum ke kan ponong ke pangrumdun akam. Ha barikha apor lo lang lum chok lo anpar ke abangke meso atum ke chepangrum-etlo. Latum ke kecho apor avedet meso along sang chong an netum ke nangpidundelo, netum anta chodorde nangtum kekan pen lok ta chok puke apo kan rong-e pusi pidun kok. Lason athaksi itum akhei atum ta jongsi non pen osomar aphan chelang pamemedet, non pen jongsi lo pathekthedet, chelangdundedet ta pilo manpo ke. Nanglitum mo kithi kejang ahut, kesar kekri apor ahut, kachepachongji athengpi arum avedetpo. Laso athengpi arum si nangtum kadokave ta do nangpo. Nangli sopo jongsi komane IAS officer mandet pote nangliphan nangpater longle mo kesar apor ta. Hala ta therak dovi, nepei pupo, kaita nangphan aram se si nangpedopo, pareng mejir pensi nangpedopo. Seta nangli jongsi non pen jongsi dathandun pamemedet, klembi pamemedet pote laso oso ke mo ke, nangli ko-an ma mo kevangve, hala ta la-an jam vangve thupo, anke nangli nalo kachepatin lang. Laso pusi apei aphan ta ha chekak kangdak nani damjuilo. Hala ta aki adar avedetlo. Thangta chelang un-edetlo. Chongvir chongtham po lapusi thanban atiti itum api apo atum ta. Laso apot ke example itum theklongbomlo. Non emek angno ta itum theklongbomlo. Lasi laso ahormu ba itum rui nangne. Non nanglitum kamatha mesenlo. Tum jasemet ke dak a-parents atum dopiklo pini ke, so-arlo atum si dopik. Lapen osomar aphan pame-i paheno ke, hem ke so-arlo atum si ahemphu lo apot. Pini neli nangchingvaidun long pen so alam nanglitum ta chethannon. Hem cheparinon, nanglitum osomar atum aphan ansose lo kapacharliji aphan, hala nanglitum pen a-important ardi pidunlo pulote, nanglitum osomar lo thekpo. Lasi nanglitum osomar lo pathek pulote kechengsi pilo klem nangji ke, a-habit. A-habit hala abe pu he. Abe pu ahormu ke lake, dotanglo pulote khang un-elo. Lasi ilitum ke, kadokave ta itum abe do ke di, adaphrang lang chingmurme ako jok ta an cho thekthe, itum thangta ave ke anta. Jo pangthang nang ta keter longle kecho kalilo, chophit melo di cho thekthe seta. Pilo itum abe chinghoi ke, ne brush mari nanglang ho pusi kipupu ke. Seta chodet seta thithe. Thithe seta cho thekthe, pi pulo, habit ave. Lasi la a-habit koriji pulote kechengsi a-habit ahut ke, abe kanghoi ke nangtum na abe inghoinon. Lapensi pejo, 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 pejo pensi mo a-habit nangdopo, a-habit nangdolote competition vangpo, competition kevanglote lahelo nangli sopo ba nangtum osomar ke kachingthurlo.